Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namyon, marhitiaka, pikiran nami nahu patol hasami, anggiat boy mangurupi hita di pangradiota di jamita partangyangan, songoninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Ala di mingguon, dak partangyangan dope hita, jadi patol hasami tu hita, ima pikiran nami taringot tu jamita di parminggota. Ala di buku buku pertangyangan tu bulan 2 pehita pertangyangan jala songonido somalna naung tapadalan di huriatta HKBP. Jadi di video on pikiran nami taringot tu jamita tu hari minggu di tanggal 12 Januari 2025 minggu na perjolo dung Epipanias. Turpuk ima sian ulaun ni apostel bin 2 ayat 14 sahak ro di ayat 25. Amanginang songon nasomal dung takas hujah hami turpuhon jala hupa husur hami hujah hami nang hatorangan nasian ipolata mangurupi hita songoninang di buku jamita di sekber UM na pinaradinya kadong apadita sian huriana asing tong dohot akka buku na asing gabe omma pikiran nami na mungkin boy mangurupi manang pamorahok kita tambani naung tajaha sian ipolata dohon akka buku na asing na tajaha dope na marpardomuan taringot tu turpuk taun. Na perjulo ulaun ni apostel bin 2 ayat 10 sah rodi ayat 25 ima taringot tu si Filipus naung barbarita nauli di Samaria, tualak Samaria, dohot dinaromu si Petrus dohot si Johannes manopot inganan parbarita naulioni. Amanginang taingot ganup didok turpuk manang taida manang tajaha turpuk sian buku ulaon ni apostel itor tadok di bagasan rohata manang itor taingot molo bukui jang taringot tu ulaon ni aposteli nanggo apala natumakkas ditaringoti di bukui manang ipola narumikot idaut tasian buku ni ulaon ni ka aposteli alai ima ulaon ni tondi perbadia marhite akka apostel. Jadi fokus utamana nak pediguari ulaon ni apostel manang di bahasa Indonesia kisah para rasul, tetapi itu sesungguhnya tentang pekerjaan Roh Kudus melalui para rasul. Ulaon ni ton di perbadia natakas situ tu mangula marhite-hite akka apostel. Jadi parhitean do anggo akka aposteli alai neng takas idauta ulaon ni ton di perbadia nama makena sida di namar barita nauli. Jadi ganup taida turpuk manang tajaha turpuk manang tajalo turpuk sian ulaon ni apostel itor taingok lahu pamurahok kita mangatusi jala pamurahon turpuk na tajahai ulaon ni ton di perbadia do nang pataridaonna papataronna nang pe marhite akka apostel. Imana parjolo napaduahon di turpuk taupe tung takas do taida ulaon ni ton di perbadia marhite si Filipus na parjolo manuan mamaritahon baritai alai pamorahon pangatusion namuse pamorahon pangatusion nya kahala Samaria huta Samaria di tiki Roma muse si Johannes dohot si Petrus sian Jerusalem laho patakason naung di jalur nasida Yesus Kristus marhite hamu ni roha marhite natardidi nasida jadi pandidionima songon sada mulana laho mangihut mamuse tu pangatusion nasitong jala takas maha porsion nasida marhite parulaon ni tondi perbadia na di basa-basahon tu nasida marhite apostel Yohanes dohot Petrus nama masu-masu nasida di bahasa Indonesia didok menumpangkan tangan dan mereka menerima curahan Roh Kudus. Narumikok musia idaut tadi turpuhon molo dung porsea tardidi jala dung tardidi
digohi ton di porbadia. Gabi taingok pandohan ni Apostol Paulus, justification by faith, dibenarkan hanya oleh karena iman. Gabi sitong dipitori ala ni haporseaon. Sotung suku-sukun rohata ay dung porsea na sida jala tardidi. Wasa ikorodo pe si Johannes dohot si Petrus laho mangguhi ulaw niton di perbadia di nasida. Naso sikop do haporseaoni manang naso sikop do pandidioni dang i sitaringotata ala ikot tarajumi do sa paket do pandidioni dohot pangulaon niton di perbadia di haporseaoni. Jadi molidok porsea tardidi jala tarida marhite ulaon niton di perbadia. Jala molidok tardidi imakanok porsea jala tarida mamusei di ulaon nasida marhite ulaon niton di na gabe dohot mamaritahon barita nauli. Ala parjolo ulaon niton di perbadia ima makatindak kon taringot tu Yesus Kristus mamaritahon barita nauli. Jadi akka halak na digohi to di perbadia do na mampu marbarita nauli sitong alana molo tunggodak pe muba halak ala ni barita nauli. Songon barita nauli na di baritahon ni si Filipus gabe muba. Dang rajuman nai ala ni hagogo onna dohot ala ni hamalo onna. Ikut di ujungna, ikut sudedo mandok, setiap penginjil harus mengaku dan mengatakan tugasku hanya mengabarkan, memberitakan, tetapi yang mengubah hati dan yang kemudian menggerakkan hati untuk berbuat dan menyaksikan tentang Kristus dan betul-betul menjadi percaya adalah pekerjaan Roh Kudus. Ton di perbadiado na mangula na manogihon ganup laho marbarita nauli taringot tu Yesus Kristus. Sa paket do haporseaoni pandidion dohot hasasaor hagugok nitod di porbadia. Haporseaoni do haujahan ni ton di porbadia. Dang tartu hori dohot arta, dohot sere, dohot manangahape. Ala bahasa-bahasa silehon-lehon ni debatadi tu akka na porsea. Ala nima diturpuk taon huidahami ta papos marohatta jala unak pola bimbak kita rupani taringot tu wado pandidion wado haporseaon wado hagogok niton di porbadia di dia do hubungan na iter ta pasada ma di bagasan rohatta sapaket doi naso tersirang do pandidionisian haporseaoni jaladang tersirang parulaon niton di isian haporseaoni dohot sian pandidioni ya bisa ada dei atong tuk do holan haporseaon tuk namar lapatan moloduk porsea tardidi ma jala tarida ma ulaon niton di perbadia marhite pangulaon na gabe dohot tong mamaritahon barita nauli taringot tu Kristusi. Tusi mahita na mangihut widahami ditogihot turpuk taon disuruh maka tindakon hata ni debata. Hagogon niton dido tapakke lah maka tindakon hata ni debata. Prinsip penginjilan namar barita nauli parjolo do ikon mangkangoluhon maka porsia itakas hatai baru pe borhat laho makatahon dohot mamaritahon. Jadi diturpuhon widahami di lehon matuhita di awal tahun di bona ni tahonon semangat laho marbarita nauli ala di lehon dotuhita ton di porbadia sehingga kita tidak boleh mengatakan tidak mampu dang boyau dang marguguau ikut dohonon tado aku memiliki kekuatan karena Roh Kudus menyertai aku. Menyertai setiap orang yang percaya manggohi hita nong tardidi di bagasan guarne bata ama anak doto di perbadia laho marbarita nauli ala ni kondoh tado di awal tahunon mampu doau laho marbarita nauli marhite aha marhite ngolu nahom bartulomo ni rohani di bata idu na perjolo marhite na makanguluhon songon halak na porsea di hata ni di bata baru pe borhat manang na marjamita hita manang na marbarita nauli marsending alai narmikop muse ima dari cara hidup kita yang benar. Sian parange nasitong. Sian parange na makatahon akahata nasitong. Parange na denggan makatidakon guarne Tuhani. Mampu dohita. Mampu ala tod di perbadia manggohi ganup na porsea. Ima huidahami amanginang anggiat boy mangurupi hita.